Yes. Perfecto, mira, la pedida de estas ege interesa. Tio nestas Italio, Oni ne, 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 ne. povas vidi parasitoico, cae Brasito. poreoi. I love. Tu hai Ah. lo? Ne, ne, poreo. Poleo, a poleo. Nenuna, Iulo. Poreo. Sì, poreo. Yes. Anara, confirmo che... Ne, ne estas poreo. Ve tiu estas poreo, Korea poreo. Ve. Do mi vidis en Francio en la magazeno de Vulcombres dikan kaj grandan poreon, sed ĉe ni kutima poreo estas tia. Ah, bone. Kaj pli bongusta. Pli bongusta, ve. Ĉu Regis povus montri pri kio oni parolas, kiam oni parolas? Ekzemple, montru la poreon per via spageto. Ah, la pore ĉi tie. Voilà, très bien. Voilà. Do, bone, do, mi invitas vin al mia kampara domo, kie nun mi estas. Do, kaj kiun Michel kaj Miori jam vizitis. Aliaj ne? Yes. Do, tre modesta kampara domo, vidu la, mia domo estas ĉirkaŭita de profunda, sufiĉe profunda montaro. Kaj ĝuste en tiu malgranda korto, kie nun kreskas brasikoj por fari vintran gimĉion. Ah, Do, yes. dalmini, antaŭ la vojaĝo al Francio, septembre jam plantis ĉirkaŭ kvindeko da brasikoj. Kaj Kubindeko. kvindek por unu familio kaj iomete disdoni al ĉirkaŭaj vilaĝanoj. Kaj kutime oni nomas tian brasikon naŭdek taga brasiko, ĉar Naudek. post naŭdek tri monatoj. Ah, yes. Tri monatojn poste oni rikoltas kaj tuj preparas vintran gimĉion. Eble vi memoras, ke koreoj havas specialan fridujon Yes. por nur konservi bonguste gimĉion. Do hejme kutime oni havas du fridujojn preskaŭ similajn: Ah. unu ordinara, unu por gimĉi fridujo. Vi ne metas en poton kiel Poto? antaŭe? Jes, granda. Tradicia poto, eble vi Jes. vidas unu Ah, jes, mi vidas. inversita. Jes. Tio? Bone, bone, Jes. ve, tio estas Sed vi ne tradicia uzas poto. ilin nun. Vi Je uzas nun ne polo. fridujon. Antaŭ dek jaroj ni uzis tion, unue prepari gimĉion kaj poste meti en tiu tradicia poto kaj enterigi tiun poton kiel vino. Yes. Vino? Mi havas demandon. Demando, demando. Yes. Ĉu gimcio necesas esti ĉiam en fridujo aŭ antaŭe? Kiel vi povas konservi ĝin? Antaŭe, mi ĵus Yes. diris Jean, Yes. do tiu eble Regis povus denove montri. Botón. Tiu ujo, Yes. poto el kiel diri, Tero, veneraĵo, enterigita, veneraĵo, ue. enterigita. Tie oni metas gimĉion kaj tiun poton ni metas sub la tero por Oh. havi kiel diri, konstantan gradon, Temperaturon. Ah. temperaturon. Ah, kiom da monato vi povas teni subtere la... Kiom da monatoj temas pri vintra gimĉio, oni gardas 3 aŭ 4 monatojn. Ah. Pro tio samtempe faras por unu familio 30 da brasikoj. Do, Interesa. Dalmini kaj mi revenis Koreion meze de novembro.
La dexesan de novembro. Oui. Jam pasis tri monatoi. Oh, jam. Reveninte. Jam pasis tri monatoi de tiu planto. Plantigio. Ah, plantigio. Vele. Cae, compreneble, la brasicoi mangis sunon, pluvon, cae, comencio da neggio. Cae, ion tagon, mi fotis mian edison, vido la mienon, tre seriusa. Prepari vintran gimcion por coreoi estas vere seriusa afeo. Do li... Yes, mi ne desiras labori con li, car li aspectas tro seriosa. Mi ne capablas. Do, daimini, uno tagon antaue, jam, antau quelcae tagoe, li ricoltis brasicoin, cae deco da brasicoi li donatis al sola logianta naivaro, cae tium da brasicoi li unue metis en tiu plasta granda ruggia uio, cae, quel diri, metis salon. Yes. Poliumante ciuin brasicoin. Cae, tiel, unu nocto. Tuta nocton brasicoi mangis. Estas por perdi aquvon? Giuste, miori. Por forgeti aquvon. De la brasicoi. Por conservi ilin poste. Ve. Cae post circa dudec horoi. Do li rigardas, observas la brasicoin, ciu ili suffice perdis la aquvon. Cae nun, ciel ti, purigi, demeti la troda salan guston. Cae purigas du foioin, tri foioin. Cae nun, ciel ti, sekigas, ciel. Oni povus diri sekigi? Yes. Suffice por demeti aquvon, ciu ne? Yes. Cae ni attendis quelcaen horoin, cae tagmangis, do mia flanque fotis, cae articolis, cae poste cion fari. Ciu ili restas crudai? Oui, crudai. Gimshio estas farita el crudai brasicoi. Necuirita. Io mette fermentigi. Oui. Cae ciuin polveroin mixas, cae inter ciui folioi. Ni metas tion. Oh la la. La gimcio estas fresca, ruggia. Sed quelcae personoi pli shatas, preferas blancan gimcion, ne uzas capsicoin. Do oni po europanoi eble pensus ke korea gimcio estas ciam ruĝa, sed tute ne. Tre diversaj gimcioj, oranĝe kolora, depende de la lango. Kaj eĉ tute blanka gimcio ekzistas. Do jen tio estas grava laboro aŭ grava preparado por koreoj vintre. Do ĉiutage vi devas danki surgenue al Dalmini. Kial? Vi devas danki al Dalmini surgenue ĉiutage dum la vintro. Kial? Dank' al li vi ricevas gimcion. Ĉiutage. Ah, dank' al li. Yes. Ani ankaŭ mi fotis kaj
Kai manĝas. Kai manĝas, manĝas. Ah. Kai kiun vinon vi trinkas? Kiam vi manĝas gimĉion? Vino? Oni ne povas kun gimĉio. Ĉu gimĉio oni manĝas ĝin sola aŭ kun aliaj aferoj? Ĉiam kun aliaj ĝin. Kun rizo. En ĉiu manĝado sur la tablo ekzistas por koreoj ĉiam ĉiufoje gimĉio kaj rizo. Kaj ceteraj kvin aŭ ses manĝaĵoj samtempe. Yes, sed ĉiam rizo kaj ĉiam rizo kaj gimĉio. Rizo kaj gimĉio. Ue, do kelkfoje ekzemple por mi kiu ne tiom ŝatas manĝi gimĉion. Mi preferas francan. Kelkfoje mi ne metas. Mi ne kiel diri celas meti gimĉion sur la tablo. Mia edzo tuj diras: "Ah, por koreoj gimĉio estas ĉiama manĝaĵo." Manĝi la tutan ventro. Vi mangas nur ginchiom kun rizon. Kun rizo. Ne nur vintre. Yes, dum la tuta. Tuta, printempe, somere, autune, ciam, rizo kaj ginchio. Sed vintre ne estas aliajn legomojn. Vintre, pro tio, samtempe multe preparas por konservi. Kompreneble ankaŭ nuntempe en nuna moderna periodo diversaj legomoj ankaŭ ekzistas, sed prepari gimĉion vintre estas iom peza laboro. Oni preferas kaj daŭrigas la tradicion samtempe multe fari por konservi dum kelkaj monatoj. Ne multe kostas ankaŭ, mi pensas. La brasikoj? Yes. Depende de la periodo kaj la agrikultivado. Kelkfoje la vetero tute malhelpas la kreskadon de la brasikoj. Tiam ĉiuj koreoj deziras brasikoj, sed se imagu mankus brasikoj, la prezo multe altiĝas subite kaj male ankaŭ. Do ĉi tie pro tio oni havas proverbon: agrikultivistoj, kiuj kultivas brasikojn, havas gajnas loterion unu fojon po dek jaroj. Grande riĉiĝas. Kaj ceterajn jarojn, naŭ jarojn, ili fiaskas, ĉar ĉiuj volas kultivi brasikojn. Bien. Do mia rakonto finiĝas. Dankon. Dankon. Dankon al vi. Mi havas demandon por gekarotoj. Gekarotoj, ĉu en Japanio la saman manĝaĵon ekzistas? La sama manĝaĵo ekzistas. Ah, kompreneble, ekzistas gimĉio kaj alie blanka brasiko, nur sale salo miksiĝante kaj premante du aŭ tri tagoj poste manĝas simple. Nur saligitan brasikon. Yes, saligitan brasikon. Karoto, ĉu vi povus levi iomete la kameraon? Levi. Ah, yes. Ah, voilà. Ah, bon, merci beaucoup. Do nun iros, kien iros? Ah. Ĉi matene oni sendis strangan foton al mi. Do mi do li sendis. Temas pri brasiko. Ne flu. Pri brasiko. Mi pensas ke vi scias ke kia diri la NASA
faris mission circa o la luno. Dum tu vi accompagnis. Mi accompagnis, compreneble, mi sekvis la aferon. La satellito de Midgis Orion. Orion. Orion qui est un stelo. Oriono. Oriono, ni povas diri, Oriono. Kai vi povas vidi mal proxime. Alors on y povas diri lunteron. On y disa croissant de lune, croissant de terre, luntero. Kai luno apud gis apud la satellito. Do et ça serait granda très très granda missio. Yes. Et ça tu vividas tero, luntero ni povas diri. Tu tiè? Ne, tero. Ah, yes, luntero. Si, tiè. Maldextre estas luno. Kai encore au pli maldextre estas satellito. Oui, satellito. Voilà. Oni povas vidi la volcanoi sur la luno. Fakte, ne estas volcanoi, ja. Estas truoi de volcano. Truoi. Ebde ne estas volcanoi. Mi ne estis kiam okazis la truoi. Vulcanoi. Ne. Estas truoi creitai per colisio de la asteroidoi. Yes. Do, en tiu tiu satellito foriris la 16 de novembro kai revenis la 11 de decembro. Tu ancora vi revenis con ili? Yes, compreneble. Tu vi restis kiel ciam en la luno? Yes. Sen bruo, sen milito, kotopo. Kiu estis la celo de tiu projekto? La celo estis vidi kiel tiu satellito povas reagi por poste sendi homoj. Do nun ene de la satellito ili metis manekenoj. Ah, manekin pupo. Yes. Pupo. Yes, por kun aparatoj, por preni mezurojn kaj baldaŭ por prepari en 2012 aŭ 2020 la voyaggio kun circa la luno kun kvar homoj, du viroj, unu virinoj, virino kaj eble tri viroj kaj unu virino. Unu rato ne ili diris tion. Ĉu mi ore ĉu vi volas kandidatiĝi poste? Ah, mi tre ŝatis. Mi tre ŝatus. Non, ni bezonas vin en la klubo. Se nenio mi ne faros, Do tiu misio... Lun arco, ni povas diri? Yes. Lun arco? En la França, croissant... Lun arco. Ah, lun arco. Alors, donc, lun terre arco. Lunter arco. Estas ter arco, estas tero, estas mia planedo. Yes. Tero. La via compreno, yes. Do, inter tero kaj luno estis kvar cent tridek kvin mil kilometroj. Maleblas. Bicikli. En tiu distanco.
Egal, por mi estas strange, ĉar la satelito ne iris rekte, sed zigzagante. Yes, estas vera kiel oni povas diri vera laboro por sendi tiun sateliton. Kaj kiam oni rigardas tion, por mi vidas ke tero estas nenio. Ankaŭ ŝapiron sur ankaŭ. Kaj estas granda epoko, ĉar aliajn evento de la NASA estas satelito James Webb, kiu montras multaj kiel diri galaxioj. En la universo. Do estas granda malfermo en tiu constanta malfermo de la universo. Yes. Ni estas vere, ni estas nenio. Ni vidas ke estas milito, granda diskuto, batalo. Por forgesi tion, ni trinku vinon. Ĉu tiu evento interesas vin, aŭ ĉu vi pensas ke homoj sur tero ne interesas pri tio, kaj restas en ilia vivo sen... Mi havas respondon. Yes. En nia asocio, nur vi estas sufiĉe farebla. Do estas mia rolo diri al vi tion. Aliaj interesiĝas pri futbalo. Ah, nur pri futbalo. Do estas granda evento, ĉar poste ni devos certe lasi niajn planedon por iri alie. Miori. Yes. Do mi kiel dire inverse. Alimaniere mi jetos demandon al vi. Do kutime infanoj tre ŝatas stelon kaj lunon, sunon, spacon, sed pli kaj pli plenaĝuloj perdas la emon rigardi ĉielon. Kutime ne tiam. Sed Miori vere ŝatas rigardi la universon kaj satelito. Tre ofte Miori rakontas, do ekde kiam vi tiom amis la universon. Kiel vi diris, kiam mi estis juna, kiam mi promenadis kun mian gepatroj, oni rigardis la ĉielon. Kaj oni diris, estas kiel oni povas diri konstelaĵo, mi ne scias. Konstelacio de Orion, de Toto, de la. Kaj kiam oni sendis sateliton en ĉielo, kiam mi estis via, mi diris, kiel ili faras tion? Kiamaniere. Kaj nun mi demandas al mi, kial la homoj ne volas kompreni kie estas nia planedo. Nia planedo ni estas en granda, oni ne konas. Estas iomete revo, estas iomete alian aferon por construi si même, por ne batalis contra o la nec baroi. Okay, mi havos demandon, Miori, al vi. Ĉu kiel maniere vi rigardas tion ideojn, ke ekzistas vivo en aŭ ekzistas mi ne scias se ekzistas vivon alie.
Yes, sed la alia yes. Planedo mi ne scias, sed estas tiom da galaxioj ke oni povas pensi ke oni povas pensi ke estas aliaj homoj. Existas. Aŭ bestoj, aŭ vivoj. Eble ne la sama vivo ol ĉe ni. Yes, yes. Kaj kiam ne dum tiu somero, sed la lastan jaron, preskaŭ kiam mi povis, mi rigardis mi rigardis la, je sais pas, satellito, la internacia station qui estis en la cielo, mi povis vidi ĝin, mi rigardis, estis blanca, kaj mi diris, oh, nia astronauto estas ene. Coucou, Thomas Pesquet. Et quand pour moi, c'est alia maniere vivi, quand c'est con la cos. Tu y poses qu'il y a mis sur terre, il dit, tu tagé qu'il y a mis, qu'il dit, iris supre de Francio, mi vidis un ufre nesulinon, qui ou faris coucou. Quand si un aron, mi ne trop vidis, dépendas de la voyo de la station domine très bonne vidis gin kai multaj qui am la cielo ne estas clara oni ne povas vidi ion ŝajnas ke Jan vi ŝatas rigardi la planedojn, la stelojn. Yes. Yes. Jupiter, mi ne conosce. Ne nur sha rigardi, sed pripensi pri la kio c'estas. Kio vivas? Ah, vi estas mia amiko. Vi estas revulo. Vi estas revulo. Yes, yes. En Italio estas astronautino, inestias da vorto astronauta. Astronauto. Homo kiu flugas en la cielo, kiu astronauto. Kiu nomiĝas la homo kiu astronauto. Jes, ni havas astronautino. Virino. Kaj ŝia tuta nomo estas Samantha Cristoforetti. Kaj la italoj nomis ŝin Astro Samantha. Ciao, estas ege fama virino. Si babilis con la lernejo de la internacia stacio. Kai sekvante la francastro anoto. Sekvante la ekzemplon ni nomos Miori. Astro Miori. Astro Miori, bone. Se ci deva Siri sulla stazione. Gian, via Astro... astronautino, estas en la stazione. Yes, la stempe ci estis la cefo. Yes, ci estas, yes. Estas la tria o la quara foio kiu ŝi iras en la stacio. Yes, estas fama virino. Ŝi estas vojaĝemulino. Yes. Do estis por montri al vi alia vivo, alia aktua. A comment on dit l'actualité? A lua evento? Aktiva. Actual Nova Joy, yes. Bonne. Duncan Alvi, por mi atento. Duncan. Non mi havas kelkajn yes bildojn por ridi. Humoraĵon, tamen la humoraĵo ne estas internacia. Eh.
Tu me peux raconter? Ah, yes. C'est un problème, Régis, attends-tu, éblé en inéridos. Un conducteur vient raconter pour tu do l'égo. Pastro, tu profiti de la malfeliccio de alia homo estas peque? Yes, ya, mia filo. Do redonu la monon kion mi pagis por mia edzigo. Do tia nun racontos... yes. Fakte, mi ne estas felicia en sia... Edzi. Tio estas humuro, exacta humuro de la paro inter Regis kaj Tia. Pauvra viro. Tio pastro kaj tio babilado de Miori, min memorigas hieraŭ antagon. Char ocasis en mia heimo en Kartvelio. Do kie loĝas miaj gepatroj. Hieraŭ venis pastroj, du tri pastroj en domo. Kaj kiel ili malkovris, estis iu religia tago kaj en ĉiuj familioj ili agis por purigi la domojn, doni bonan spiriton al ĉiuj domoj. Ili venis en ĉiuj familioj kaj benigis la domojn. Okazis tio. Neniam mi ne vidis tion ĝis nun. Tamen proksime de ni oni konstruis preĝejon, do ĉirkaŭ ili deziris agadi tiel. Ili vidis farante siajn aferojn, ili vidis mian patron, kiu estas ege maljuna kaj ĉiam sidas en hotelo. Kaj ili demandas al li: ĉu vi estas baptita? Kaj mia patro diris: eble, mi ne memoras. kaj ĉu per pastro vi memoras pastro? No, mi ne estis per pastro benita. Do per tio ni povis esti benita. Oni taksas ke simple oni en soveta tempo eble formale okazis io en familio malformale. Donc ili proponas al li: vi estas maljuna, kara. Cara viro, vi estas maljuna kaj kiam vi mortos, estos fermita por ĉiuj pordoj kaj vi havos ege malfacilaĵon por eniri en alia mondo. Paradizo, malpermesite. Kaj mia patro rigardas ilin, rigardas kaj vi tranquilliĝu, pastroj, mi faros aranĝos aferojn por venigi min. Mi donos monon aŭ mi aranĝos, mi faros ion. Subaĉetos ilin. Kaj fakte sur tio ili ridis, tamen ili decidis veni hodiaŭ kaj bapti. Bapti. Bapti per akvo. Yes, ne per vino. Ne per vino. Li ŝatos tion per vino, per akvon li ne ŝatos. Do estis multe ili ridis, ke mi aranĝos aferon, vi trankviliĝu, pastroj. Vi alvoku pastron por bapti vian edzon. Jam estas farita. Bapti, ne bapti. Eble se ĉeestis Regis, al li ankaŭ diris, ke ni baptos vin. Regis ankaŭ ne baptita? Estas baptita. Baptita. Tamen ne ortodokse. Ortodokse, ne. Yes. Tamen, yes. Mia patro, nu foje, li estis venis ĉe li la pastron, kaj li komencis paroli pri la religio, kaj li tute estis ateisto.
Kaj li al tu ni povos esti bonaj amikoj, tamen ne parolu al mi pri pri religio. Kaj li restis bonaj amikoj? Ĉar mia patro reparis senpage la horloĝon de la horloĝon de la preĝejo kaj tio. Ne parolu al mi pri religio. Directa voyo al paradiso. Via patro estas santulo. Qui estas a paradiso en Galicio? Galaxio, qui est? Paradiso. Qui est? En via coro. Yes. Virinoi. Yes. Specifai shampooi au sapoi por la caparoi. Por la manoi, por la intimaj partoj, por la tuta corpo. Viro. Unu nura sapo por kaparoj, vizaĝo, barbo, corpo, tapiŝoj, alto, planto, hundo, manĝilo. Hundo. Ĉu vi provis fari tion, Michel? Ah, jes. Mi estas viro, do mi apartenas al la dua parto de la... de la bildo. Do vi aĉetis unu nuran sapon? Pezzo da Marseilla sapo sufiĉas por fari ĉion. Ah, yes. Kaj mi vere apartenas do al virinoj, ĉar ĉi-matene kiam mi vidis mian lokon por prepari min. Ankaŭ Ana apartenas al la unua parto. Ciao. No mi racontos rapide iun anekdoton rilate al tiu temo. Dalmini kaj Michel kaj mi triope loĝis tri semajnojn, ĉu ne? En la apartamento de Michel kaj Dalmini unuan tagon diskrete diris al mi: "Ana, kie estas la sapo por la korpo?" Mi diris: "Tiu kion Michel uzas tiun?" Unu nura? Dalmini dir, tiu estat, sed tute ne parfumita. Li diris, tiu estes por corpo, por cio? Mi diris, ne, por la corpo, oni bezonas alian sapon. Dalmini diris, ne, por Michel, cio, por cio. Ba, ancao cebi, estas por cio. Ba, mi vidas, ke viroi ne avas intimai partoi. Tu mi montros al vi. Ne estas skribita. Ne bona loko. Viroj ne havas. Kaj mi vidis, ke Jan ankaŭ reagis. Li ne tute jesas al tiu bildo. Oh, yes. Dominik konas la kutimojn en Italio, ankaŭ en Japanio. Tamen mi scias, ke japanoj ili ege gravas la multe prizorgas ilian higieno. Yes. Ĉu ili malaperis? Do gekarotoj, kiom da sapoj, ŝampuoj vi havas? Ĉirkaŭ por haroj. Ne estas tre maldiskreta. Por vizaĝo. Por corpo. Ah, yes. por mano. Mano, corpo, eso es por cio. Tu fichas. Oni diras que ne besonas sapon por la corpo, cha nur kun varma agvo, oni povas bone purigi la haroton. Mi ne credas. Sufiĉas, ili faris kiel oni diras eksperimentoj pri tio. Ĉar se ne oni povas demeti
bonan substantion. Yes, kai povas esti malbona por la corpo, por la sano. No, mi ne credas tion. Yes. Yes. Mi ne provos kai mi vidis per televido kai mi legis tion. Ah. Do vi povas gardi vian monon por alian aferon. Mi ori ĉiam pravas. Ne, mi ori estas tre eksperimenta. Tion ŝi vidis en televido estas. Ne, estas scienta biblio. Scienta documento, jes, tre fama. Tamen tio memorigas min mezepokan tempon, kiam homoj kredis ke lavi kaj bani donas malsanojn al homoj kaj ili ne banis dum tuta vivo. Ma dependas de la lagvo. Si estas en malgranda lageto, eble estas malbona por la sano. Kai okay, banejoj estas ege multe fakte en aziaj landoj kaj de longe oni eĉ demetas haŭton, malnovan haŭton el korpo, porque haŭto prispiros kaj venos pli nova haŭto kaj jes, malnova haŭto ne utilas gardi, devas foririgi. Forigas sole. Ne besonas froti. Yes, adoro. Kai meti parfumon, kai ha, la. Ah, bah, yes, en la, que dit, dum la tempo de Ludovico la Degvara, la higieno estis eĉ en tiu Versailles. Palazzo estis acra situatio, ili pisis che foie en corridoro, ili usis multe da parfumoi por cachi la malbona in odoro. Ne esti suffice da agvo, yes. Ili avis tiun, e sub la palazzo estas grandega, che diri, cavo, estas grandega cavo, kie venis tiui fecajoin, kai ili devis dum unu semaino malplenigi gin. Do en tiu tempo ĉiuj foriris, ĉar la odoro ne estis eltenebla. Ne plu. Do ili havis belegan fontanoj kaj tio. Tamen la higieno estis. Tamen ili sekvis kion ili kredis, kion ili diris kuracistoj en tiu tempo, ke ne banu, ne lavu. Yes, tempe ili metis, ili uzis tukojn sur la korpo. Ili ne uzis sabon preskaŭ. Oh. Cioè li timis la agvon. Kiercatoi. Kiercatoi. Oni ne povis havi facile, trovi facile agvon. Male la romianoi ige shatis banisin. Yes. Cioè set ili ne usis sapon, ili nur usis vaporon. Por grati. Gratis. Nur gratis la auton. Yes. Banis la auton kai poste gratis per pere de iloi el ferro. Ferro? Kai ottone. Yes, mi povas ne mine mi ne povas copartigi. Sed vi povas trovi in interreto iloi por la vigi. Per spongo. Spongo esti susita necessario. Asta tavola papero. Ah. Kai posto la sclavoi lavis gin. Kai set por la lavisi. Interessa discuto. Yes. Che romiano i avi in la satellite. Avi smutte da sclavoi. Ec malodoras. Chi è stato malodora nel gruppo? Avevi visto che dopo un tempo c'è la usonai che li filmetto o serio, on montri che la Francia è si igiene ne alt nivelai. Mi può dire la situazione cerchiamo on i calcoli schiom da sapo, on i usa siulando usas, chiom da
La France, il y a un taux index, SDK, alors il y a aussi mal multé. Nous, la situation est plus normale. Plus normale. Est-ce milito, est-ce protio? Ah, mi avas alian, la omi. Ah, tu minestias, tu mi. Ah, mi. Que foi mine moraskion mi. Ah, oh, yes, tu. Oh non! Regarde la évoluon de la famille. Évolu. Albarigis. Donc, nous ne besoinons Ezo à Odino. Regarde en Taumi. Ni Farijos, Christmas car arbo. Désonata. Voilà. Multai junuloi havas undon au caton, sen ne bebon. Ah. Multai mi vidas, yes. Tamen la popolo y la nombro de popolo de homoi crescas en la mundo. Estas potio que ni devas iri per satellito en alia parto. Satellito. Kunjian. Regis. Mi venas ankaŭ. Ah, bonege. Venu. Ni estos tri. Regis, mi sendis al vi humoraĵon kiun mi tradukis hieraŭ. Ah, atentu. Tre bela hundo. Kiam ne vi sendis per nun ĝuste nun bela. Ah, yes, bone. Pli bela ol viro, miori? Pli bela ol viro, la hundo? Yes. Yes, la viro estis bela, sed la hundo estas tre simpatica. Simpatia. Ciao? No? C'est d'ébler trop dica pour mi appartamento. yes, tamen minestias que maniere mi povas. Interni, nenio havas beston. Vi eliru. Vi eliru el la. Este bonas tamen, qui estas? Yes, estas. Qui? Mi humoraĵo. Estas? Yes. Io? Ah, yes. Ah. Ĉu vi povas legi, Jan? Yes. La virino, estas juĝisto kiu demandas al la policano. La virino mortpafis sian edzon, ĉar li paŝis sur la pavino ĝus la vita, ĉu ne? Yes, vi pravas, sinjoro. Kial vi atendis 10 minutoj antaŭ ol aresti ŝin? Ĉar la pavimo estis ancora malseca. Bon. Atentu la virino e kiam vidas la domo. Atentu. Bone. Tu ni finos per se vi ŝatus trinki aŭ drinki ion, tamen ĉu iu deziras aldoni ion? Jes, gekaroto, ĉu vi povas rakonti al ni ion? Ne. Mi bedaŭras, sed mi devas iri kuiri. Ah, vi devas iri kuiri. Jes, ĉar mi havas miaj gefiloj tagmanĝi. Oui, bone. Dis revido. Dis tenine revidas, bonan Christnascon. Ancao al vi. Tenine revidos. Drinku por ni, unua glaso. Yes. Kole va nai due ni kole. Gekaotoi, ĉu vi deziras diri ion? Au? Presenti vian trinkaĵon, kion vi drinkos nun? Ah, hieraŭ nokte mi drinkis. Drinkis?
Yes. Tu la virino, tu la edzino batis vin pro tio. Regis, ĉu vi povas demeti la tamen mi avis demeti la parta ah, ah. Duncan. Ah, Duncan. Ah, vino. Jen mia donaco al ĉiuj. Yes. Temas pri aperitivo kiu nomiĝas kir kir. Yes. Ah, atente, atente. Ah, ŝiras por alporti tuj. Kio estas speciala speciala aperitivo kreita de tiu pastro en la urbo Dijono ĉe ni? Ah, ah, mi havas saman. Jes, estas donaco. Do ĉi tiu trinkaĵo ruĝa estas farita el blanka vino, blanka vino plus sirupo, plus sirupo de cassiso. Yes. Ah, cassiso. Bella ah, botello, Miori. Oh. Ah, yes, estas tre bon, bon gustas encore. Bon gustas. Yes. Con blanca vino a rouge vino, yes. Bon gustas, ah, trop bon gustas. No, ye via sano. Ah. Trinku, sed ne tro. Yes, mi trinkos por vi. Ni devas multe... Miori esas tre alkoholema. Oh, yes. Oui. Pli kaj pli. Pli kaj pli. Por... Por que por forgesi mian problemojn. Karo to kio ti volas diri? Ĉu ĝi estas ĉu ĝi konsistas el vinberoj? Yes. Ĉu? Yes. Per alkoholaĵo? Per alkoholaĵo estas kun minuto tio. Kasiso. Kasiso kaj oni metas eble oni metas sukero. Oh, yes, yes, yes. Kai kai kai. Be bona amo a bona. Bon gusta. Bon gusta. Bon gusta. Ah, kai yes. Parfumo? Parfumo. La parfumo estas venas de el la bero. Ah, bero. Ne bezonas adie. Mia flanke mi preparis du trinkaĵoj. Ne. Uno estas pipi dange. Piso de angelo. Pipi dange. Acetita en café de campagne. En ah. Do kiam Damini, mi kaj Michel iris al tiu restoracio por tagmanĝi. Do tio estis aperitivo. Kaj Damini tre ŝatis tion, bongusta. Iomete dolĉa kaj li mendis aparte unu botelon por kunporti por ejo kaj restas bonvole alproksimigu la etikedon pipi angelo piso de angelo angelo pisis. La coloro similas iomete. Tre similas la coloro. Kia kutimo ĉe ni. Kaj la dua estas tio magolio, korea magolio. Ah, magolio. Iomete rozkolora, kaj la etiketo estas mia pentraĵo. Yes. Mi ne povis kunporti tion en al Francio kaj reveninte hejmen mi trovis hazarde unu duon botelon en la fridujo, tre malnova. Oni ties vingas kaj la koloro ŝanĝiĝas riz alkoholaĵo. Ah jes, oni vidas alia koloro. Alian koloron. Ĉu bongustas ankaŭ? Mi ne tio malkolumas, sed oni tre ŝatas. Tio estas multe vendita nuntempe. Iom da gradoj? Gradoj dek du. Sep punkto ok. Malpli ok grado. Kaj mi prezentos ankaŭ la botelon, kio ne estas drinkebla. Ah, estas kandelo? Drinkebla.
Estas candelo? Yes. Ah, mi vidas. Kai mi povas malfermi tia, si devas atendi. Candelo. candelo. Te mi presento salvi locan alcoolajon. Ece gi existas en multaj regionaj en Francio. Estas el verbeno. Verbeno estas, kiel diri, verben. Estas iu planto. Do tio estas faita en la regiono de Saint-Étienne per maljunaj kaj specifaj verbenoj. Preskaŭ sovaĝa. Verbeno estas tisano. No, estas verbeno? Verbeno. Verbeno. Do di ne estas filtrita kaj ĝi havas 30 gradoj. 30 kvin? Yes. Gvindek? Eh ben dis donc. Non, non, tridek gvin. Ah, tridek gvin. Tamen existas unu kiu far atingas sesdek. Sesdek? Regis, mi desiros sesdek, pro kio ne sesdek. Jen japana aperitivo. Yes, japana sakeo. Sakeo, sakeo. Oh, karo to tion oni trinkas varme aŭ malvarme? Sakeo. Ah, malvarme. Donu, caroto, donu iun glason da tia likvaĵo al via edzino. Kiel mi? Carotino ne ŝatas. Ŝi ne volas. Trinkas. Soy lacto. Soy lacto. Soy lacto. Do Carotino, neniam vi trinkas alkoholaĵon? Biero naŭ. Neniam? Ah, ĉiutage iomete ŝi plenas bieron. Biero. Nuru biero mi kapablas Tu, ĉu homotanoj rajtas trinki alkoholon? Tre rajtas. Vere. Tre rajtas, diras Adam. Ĉar kiam mi ĉeestas fakte la stagion fine de la jaro, ĉiujare, do kun lernantoj, kun koleginoj, kun amikoj, kun do, kaj oni tre ŝatas la ĉiutage la vesperan paradizon, nome de paradizo, malantaŭe de la scenejo, diskreta loko por post la lecionoj. Post la lecionoj. Do tio estis granda ŝoko por mi. Ĉar kutime religianoj oficiale aŭ neoficiale kiel diri ne tiel aŭdace faras fakte, sed homo to estas bona religio. ili regalas esperantistoj, nur por esperantistoj. Regis, nun ne scias kial esperantistoj ŝatas viziti. Malantaŭ la scenejo trinkante multe parolas. multe parolas. Neniam finiĝas. Stranga fenomeno. Multe ruliĝas. Amuza kunveno pri tio. Ne tiom serioza. Mi estas saĝa. Chin chin, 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 chin ch
Estos varmetson poste. Corpo varmijos. Do mi validas. Mi chatas. De non foi mi petos la sesdec. Io havio pro tio via edzo electis vin. Pro tio. Finia niam diris al mi validas vin. Estas via hundo. Bon, tu enregistré, Regis, tu vi registris ĉion? Yes. Eĉ stultaĵojn? Ĉiuj. Ne metu en nia blogo. Kompreneble. La. Ah, kiel bedaŭra afero, kaj mi ne povas gustumi sakeon, tion ĉe Miori kaj ĉe pisaĵo mi ne deziras gustumi pisaĵo. Tre bongustatea. Ah, jes. Stronga koloro, sed jes. Pipi. Pisaĵo. Pipi. Via vojaĝo en kosmo faciligos, se vi trinkas ĉion. Ah, jes. En la mondo. Vi ne bezonos. Ah, per botelo. Via satelito. Ah, oui. La sua dal mini. La sua gin. Bonege. Gis baldao. Gis baldao. Dankon por via partopreno. Dankon al vi. Dankon. Gis baldao. Gis baldao. Yes, hold on.